Molweni bantu bami. Hey, namhlanje ke sana ndiyavuka ndihamba ndiyohlamba ke. So ndiva sendigqibe ke and then abantwana bam babuza uba hayibo mama uyaphi? Hey, hayibo anditsho nto. Umntu xa ngabe ehlamba uyahamba nasana kweli khaya. Mama uyaphi? Wansuthi umntu hayi vuka ndihlambe. Siyaphi mama? Okay. So into ebalulekileyo ke ngoku endifuna ukuthetha ngayo, khona unesi ke apha ebethetha nge-personal hygiene, into yoba oobhuti noosisi mabahlambe bethunana, mabahlambe. Kuthiwa ke thina sifike sithi siyokwenza i-pap smear phayana ekliniki, sifike sibonakala into yoba amanzi la asiwathandi xa simvulele unesi. Athi ke nje urhalela nditsho ukugabha xa ngabe simvulele because asivani namanzi. Andiyazi ke le nto ka-back to front kuthiwani? Kuthiwa sisula front to back to front. Yeah, hayi bethunana understand. Kodwa ke on a serious note kuthiwa masisule from front to back. Hayi eback, kaloku kuthiwa iback le izisa intsholongwane xa ngabe sizizisa ngaphambili. So ngu-front to back. So bendingayi-understand ixesha lethu into yoba uthi nalo nesi uthi ngu-back to front, front to back. Phinde ke oobhuti kuthiwa heyi imiphikatho nomsintsila, hayi kuthiwa azinuki kanje. Mabangathi bayayifaka ivasilaphu, bayifake sise ivasilaphu xa behlamba because wow, ivumba elitsho phaa lisitshoqololo. Siyabulela wethu nesi nge-personal hygiene. Siyabulela usikhumbuza. Iwesi ke ngoku njengoba kuzobala ubusika nje, amanzi sizongavani nawo. Loo nto ithetha into yoba ke masikhuthazane, sivane namanzi, sihlambe bethunana. Sizama ukuhlamba. Enkosi.